and power. Mercy land. A solution and Mercy power. Land. A solution and power. My name is prophetess Mrs. Constance Oyitabo from Abia State. These are my sons from the ministry. Okay. You are welcome. Thank you. Your testimony. That was two weeks ago. Uh, we have camp meeting, workers' camp meeting. But the night before the camp meeting, I have a revelation that I should pray about accidents. Then in the morning, we are about to go. I heard Papa's voice say to me, My daughter, you people should go to your altar and walk around three times. Then I asked them, Let's go to the altar. Getting to the altar, Papa's picture is in my altar. My father. Mm. A man with a grace, mm. <laughs> with the bongo grace. Mm. The man came out from the picture, very close, and was talking to me, My daughter. fear not i am with you every bad liberation every accident have be cancel don't you know the grace you are under i say papa i know mm. the man was fighting with me like this i am with you you people should go then we left on the way we are on convoy we were about thirty-eight or thirty-nine in number my vehicle was at the first the sena at the middle and the bus eighteen sitters as sitters at the back i myself with my vehicle i pass through the that big trailer with a heavy uh, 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 weapon like that but all of a sudden i can see the man the people at my back again i stopped within five minutes i had a call from them they say mama something just happen mm. but inside my spirit. I Was with my spirit praying and calling the God of my father. Then I came back to where they parked. I asked them what happened. Then they told me, as they are about to overtake that trailer with every truck with the truck, their vehicle just parked at the middle of the vehicle. And there was a camera with a high speed coming towards them. They were shouting, God of our mama, God of our grandpa. That's what they called my father. The vehicle pass through the bush then there was a trailer coming ahead of them the trailer don want to come down mm. as they told me they were shouts then the God of grandpa. A force came like a wind just carry the vehicle cross the trailer park it by the side of the bush. power. if you are clapping for this god you can do better than that shout jesus jesus <laughs> wow as i want to hear from the man the other man yes one of them you were you are a witness there yes, so sir. what happened oh, what do you have to say concerning this matter pricemason laan are now solution am when we my name is ukusike uchechukwu evidence am mm -hmm. grandson of Owamowamo? of prophet the okay. tireless general when we about to leave him back in that journey mm. i remember vividly that momi sprinkled pool of bethcidar water on all the cars mm -hmm. that we were towing back on that journey and equally in front of that car sienna was daddiy's sneaker our grandpa sneaker. Mm. so when dis thing was happening there were about ten people boarded in that sienna car when we were about to overtake that trailer there was nothing happening to the car. the car was accelerating very well. but immediately we reached at the middle of that trailer we want to overtake. Mm. the car stopped. Mm. and the sienna and the, the, the uh, camry that was coming directly opposite us was on a high speed. and when he noticed what was happening, he moved inside the bush and narrowly escaped accident. Mm. and the, the, the truck were trying to overtake no want to stop and lo and behold we are facing one on one with mr death humnly speaking it is impossible mm. humnly speaking it is impossible but i used to experience wind when i get to bar beach mm. but this one pass the wind of bar beach. Power, and you are just sitting down like that. Jamia together for Jesus. <laughs> the wind mm. came immediately, carried that Sienna. Mm. at the front of the one that we were about to overtake and park it at a place before we were able to call money but before then we wereoe and we were crying god of grandpa god of grandpa, grandpa god, god of grandpa, grandpa deliver us from this accident mm. and that wind came and lifted us up and delivered us jami and zogela for this good news small. what is your advice to viewers all over the world? my advice is this just look at your neighbor tell your neighbor this is papa o moto power refinery. Alors, cette femme se réjouit vraiment de la faveur du Seigneur dans sa vie. Elle est ministre de Dieu. Elle est ici aujourd'hui avec ses membres d'Église pour dire merci au Seigneur. Alors, chère tuteur, elle a dit que lorsqu'elle désirait vraiment se déplacer avec ses ouvriers à l'église, alors elle a dit qu'elle a reçu juste par le médium du Saint-Esprit l'avoir de l'homme de Dieu lui disant qu'avant de sortir de l'église, qu'elle devait faire trois tours à l'autel du Seigneur. Et c'était comme si, vis-à-vis -vis de la photo de l'homme de Dieu, l'homme de Dieu est sorti de cette photo juste en la passant ce message, ces photos dont on voit l'écran. Alors, chère tuteur, elle a décidé juste d'obéir aux instructions dans la justice donnée par l'homme de Dieu. Et elle elle a recours au Seigneur en appliquant également l'eau de la piscine de Pétetsa et également cet autocollant sur le véhicule qu'ils ont juste emprunté. Alors, cher Tata, ils ont dit, euh, tel que cet homme a relaté, cet homme tout près d'elle a dit qu'en cours de chemin, un véhicule venant dans le sens opposé, un autre camion désirait vraiment le du du fait qu'il désirait euh, dépasser euh, le véhicule opposé. Alors, euh, tel qu'il a relaté, cher euh, le un vent qui a surgi euh, de nulle part juste en faisant recours au Dieu de prophète Jérémie, les a vraiment apporté tant de secours. Et alors il a déclaré que ce vent a juste porté leur véhicule et le mettre à la bonne direction. Alors euh, il est juste surpris et également cette femme et tous les membres de son Église du fait que si vraiment le Dieu de prophète Jérémie n'intervenait pas, il seraient il sera aujourd'hui mort. Mais miraculeusement, ce vent les a épargnés de cet accident fatal. Et c'est la raison pour laquelle ils sont ici aujourd'hui pour de retourner la gloire au Seigneur, Dieu de prophète Jérémie. pour le Seigneur. Amen. Our mama and our brothers, we rejoice with you and we also celebrate you. We pray that you hold this God of our papa very well and as he will continue to give you testimony. And also, we pray that let your testimony be permanent in Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus.